Tunia hiche thu ana ngaija, hiche video ana ve ho jouse nabonchauvin Christ and the Family a konin chibai kahin peuvin ahi. I gamsung i veuvin, i namsung i veuvin ahile, gal le tol jeh in, minu mipa ahin lang ho jong, niseh in dammo vetsahna jat chom chom jeh in, hinkho mollim jong tamtah i um jing uvin ahi. Minu mipa te ho jong, i chate u makho ding, eiho makho ding gelna in, nitin in sun le jan in lungkham lunggim in i mumo in hinkho i mang jing uvin ahi. Ahinlah tunia hi, eiho tha hin khel ding, next generation a, eiho bana eiho tha hin khel ding, i chate ho a dingin hatah uvin taopi jing u hite ti hi i seidoh nom u ahi. Ajeh chu i gamsung i vetna, i namsung i vetna, chate ho i vetna ahile, mi jouse vang ahi deh poi. Ahinlah as a whole a i vetna ahile, Satan in i chate ho hi gal hingin akai gam tan ahi. Abang khat chu khamna thei jin gal hingin amanin, khamna thei jin angol gam tauvin ahi. Abang khat chu social media in, pornography in angol dan gam tauvin ahi. Abang khat chu ipi ham, BTS kahepoi, Korean drama kahepoi, sun le jan a imacha hethei lou khop in, school kai ding jong lunglut lou khop in, hitabang chun social media a hinkho amangin, Satan in gal hingin akai gam tauvin ahi. Abang khat kit chu games a ngol in sun le jan in, room jong dalha talouvin, Satan in gal hingin akai gam tauvin ahi. Hiche jeh hin, keima kachena ho hitah tah, chapang ho hinkho mong mong hi i vetna ahile, i namsung uva hin, i chate ho hi, alungchang u hi, social media ahilou le, phone le, games le, laptop, hiche ho jouse hin alo dim val behseh jeh hin, alungchang u jong hi atah mama jeng tan, alungchang uva hin, Pathen a dingin i chate u a, i chate u lungchang a hin mun akimu jou tapoi ti jong hi kamudoh, mudoh thei ahin ahi. Hiche ahi jeh in tuni hin nu le pa te ho challenge kabolna nom u chu ahile, i gamsung i namsung u jong aboi je, ahilou le lungkham lunggim le jat chom chom jong i nei uve, ahinlah Pathen in eipeh u, chin dinga eipeh u i gou ho, khonunga eiho tha hin khel ding ho hi hatah uvin taopi u hitin, Pathen thu jong hasen seipeh u hite, Pathen thu i seipeh jongle, alungchang uva hin, ipi ham lungtahna khat anei uvin, ahahsa mama jeng tan. Hiche hi Pathen koma taona a, Pakai Lhagao vin, Lhagao Theng in hiche hi i chate lungchang a hi a break louva ahile, eiho thahatna a jo ding gol ahipoi. Hiche jeh in tunia hiche video ana ve, minu mipa te ho jouse Pakai mina challenge kabol nom le katepna nom u chu, nang cha ding bou hilou, kei cha ding bou hilou, as a whole a i chate ho khonunga eiho tha hin khel ding ho, adehset a younger generation lang, Alpha ho le Gen Z ho le Alpha ho hi, amaho hi a dingin hatah uvin taopi u hite ti hi Pakai mina kahin tepna nom u ahi e. Adeh in David jong, David le asepai te jong, gal kona ache lai uvin, ajite, achate u, Amalek miten gal hingin ana man uvin, gal hingin ana kai uvin ahi. Tuni hin, ipi ham, gal hinga akai jeh u chun, asepai David sepai ho, mi jat ham khat sepai ho se, hakan akap uvin, othop louvin akap uvin ahi. Akap jouvin alung u alhadah behseh in, David jeng jong chu songa seli jing din ana go uvin ahi. Ahinlah hiche laitah a chun, David in Pakai a Pathen a thahatna ana kimu jing nalai jin ahi. Midang jouse alung lhadah lai jin, midang jouse kinepna athon lai jin, David in vang Pakai a Pathen a ana kisong nalai jin, thahat ana kimu nalai jin, Pathen koma ataovin, kadel ding ham, kadel ding ham atile, delin, delin naphah ding ahi, tin Pathen in ana houlimpin ahi. David in jong aji achate nung adelin, khatcha alem behelin ahin kilepui kit in ahi, Pathen thangvah in umhen. Satan in ichate ho gal hinga akai jeh a, minu mipa ijat lungkhama, lunghema, lunglhadah a kap a hinkho mang i um uvem? Kei kahin, nang nahin, minu mipa ijat ham khat hi, achate ju don jeh, achate khamna thei neh jeh, achate sei ngailou jeh, chate ho lekha sim thase jeh, jat chom chom a hi, niseh a hi ilung hi, ilungthim hi kichol theilou a hinkho iman diu hi. Ahinlah hiche ho jouse lah chun lunglhadah pou hite. David bangin midang jouse lunglhadah henlang, midang jouse kigel se jongle eiho vang Pathen neite ihi jeh uvin, Pathen a thahatna kimu kit in, Pathen koma tao kit in, ichate ho taona in hanung in nungdel leu hen, Pathen in ti jongle, galhinga Satan akaisa ichate ho hi, chapa vahmangpa ahin lepui banga, ahin lepui kit teitei diu ahi ti hi, ken jong kalunggim thimgil tah a kinepna kanei khat ahi jeh in, tunin nu le pa hiche video nave ho jouse, inam sung uva, chate ho, Satan in galhinga akai ho jouse din hatah in tao tin, taona in del, hatah in del leu hen, Pathen in aphat cha ahin lepui pi kit diu ahi ti hi, achaina isei doh nom u hin tin, Pathen in chate ho jouse a din, minu mipa te ho eimangcha cheh u hen. Amen.